Ayan guys, mga untag turon guys. Ayan. Pa. Turon nga na ice cream. Ayan. Turon nga na ice cream. Turon nga na ice cream. Kanina to. Ayan. Ayan. Mga untag guys. Ayan. Kain tayo. Kumain tayo. Happy Saturday. Ayan. Ay maruya din nga na ice cream guys na tunaw. Maruya nga na ice cream. Maruya nga na ice cream. Ay, thank you Lord. Tingnan nyo guys, ang sarap. Maruya nga may ice cream. Natikman nyo na ba to guys? Sarap talaga guys. Kung natikman nyo talaga masarap. Tikman mo ha. Harap. Tunaw ang ice cream guys. Ice cream. Ice cream guys. Kain ice cream. Excuse. Nasa mid sa ice cream.